Okay, good afternoon, everybody. Thank you very much for joining Toronto Public Health session on COVID-19 and vaccination. Thank you for waiting. And please, as it a good tradition, let me start with the land acknowledgement first. We acknowledge that the land we are virtually meeting on today is traditional territory of many nations, including the Mississaugas of the Credit, the Anishinaabe, the Chippewa, the Uh, Haudenosaunee, the Wendat people, and is now home to many diverse First Nations, Inuit, and Métis people. We also acknowledge that Toronto is covered by Treaty 13 with the Mississaugas of the Credit. Marina, can I interrupt? You can just do a short introduction first so I can interpret to the group. Yes, absolutely. Yes. Okay. So we just started by the land acknowledgement, and thank you very much, everybody, for joining Toronto Public Health session today. អូខេគាត់ឈ្មោះ Marina គាត់មកពីខាង Toronto Public Health គាត់សូមអរគុណដែលបងៗទាំងអស់គ្នាបានមកចូលរួមក្នុងថ្ងៃនេះដើម្បីរៀនពីរឿងCOVID-19 ហ្នឹងហើយនឹងរឿងចាក់ថ្នាំ Okay. In today's session, we're gonna briefly talk about preventing the spread of COVID-19, how to fight the pandemic, and about vaccination. ក្នុងថ្ងៃនេះវគ្គថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនអំពីរឿង COVID-19 ហើយនឹងរឿងចាក់ថ្នាំហើយធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យយើងរក្សាសុវត្ថិភាពហើយនឹងព័ត៌មាននៅក្នុងសហគមន៍របស់យើងដែលមាន Due to the time constraints, what I will try to do, I will have to shorten the presentation, and I would like to give you as much time as possible to ask your questions, and so I can answer as many of your questions as possible. ដោយសារពេលវេលាយើងខ្លីដូច្នេះគាត់នឹងបង្រួញក្នុងការធ្វើការពណ៌នាហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់នឹងខំព្យាយាមនឹងយកឱកាសហ្នឹងដើម្បីឲ្យយើងមានសំណួរដើម្បីគាត់ឆ្លើយទៅនឹងសំណួរដែលយើងចង់សួរគាត់ But after my presentation, I will share with your organization the PDF copy of the presentation, and you will have a chance to discuss and to have information from all the slides from the complete presentation. នៅពេលដែលគាត់ចប់ក្នុងការដែលគាត់ចុះមកនិយាយនឹងហើយគាត់នឹងទុកព័ត៌មានហ្នឹងឲ្យក្នុងក្រសួងយើងដើម្បីយើងធ្វើការបន្តប្រើបន្តទៅទៀត I know some of you already have received the first doses of your vaccine. This will be wonderful if those of you can share your experiences and we can discuss any concerns you may have. គាត់ថាគាត់បានដឹងថានៅក្នុងក្រុមយើងមានបានចំនួនដែលគ្នាយើងបានចាក់វ៉ាក់ស៊ីនហើយដូច្នេះគាត់ចង់បានការស្នើសុំតើក្នុងការដកពិសោធន៍របស់យើងនៅពេលដែលយើងចាក់វ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងតើយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចផងដែរ Just to remind everybody that COVID-19 is a viral infection which is caused by coronavirus, and coronavirus is a special family of viruses. អូខេគាត់ចង់និយាយថា COVID-19 ហ្នឹងគឺជាមេរោគដែលឆ្លងបណ្ដាលមកពីមេរោគឈ្មោះ coronavirus. Why COVID is so dangerous for many people? Because people, even who have recovered from COVID, still experience long-term effects, side effects of this disease. ហេតុអីបានជា COVID-19 ហ្នឹងវាអាចមានបញ្ហារោគសញ្ញារាប់ខែទៅទៀតក្រោយដែលពេលយើងឆ្លងហើយនឹងដូច្នេះខ្ញុំមិញខ្ញុំបានគាត់បាននិយាយពីរឿង coronavirus គឺជាមេរោគដែលនៅក្នុងចម្ពោះគ្រួសារធំរបស់មេរោគណាហើយរយៈពេលដែល COVID-19 ហ្នឹងវាមេរោគហ្នឹងវាធ្វើឲ្យមានរោគសញ្ញារាប់ខែក្រោយដែលពេលយើងកើតហើយហ្នឹង That is why we try as much as we can preventing people from getting
sick with COVID, or if they contract COVID, the symptoms will be much less. ដូច្នេះហើយបានជាខាងក្រសួងការពារដើម្បីយើងការពារកុំឲ្យយើងកើត COVID-19 ហ្នឹងហើយដើម្បីយើងការពារកុំឲ្យនឹងរោគហ្នឹងវាអាចទៅធ្ងន់ធ្ងរទៅទៀត And to help all of us to combat COVID, the Health of Canada approved vaccines, and we talk now about what vaccines are available and how those of you who did not get vaccine, how you can get the vaccine. អូខេដូច្នេះនៅក្នុងនេះគឺគាត់ចង់និយាយថាក្រសួងរដ្ឋបានព្យាយាមមានវ៉ាក់ស៊ីនដើម្បីយើងទប់ទល់យើងប្រឆាំងនឹង COVID-19 ហ្នឹងនៅក្នុងនេះគាត់បាននិយាយពីរឿងវ៉ាក់ស៊ីនដែលគេអនុញ្ញាតឲ្យប្រើនៅប្រទេសកាណាដាមាន4នៅក្នុងនេះ For now, Health Canada has approved 4 vaccines: Pfizer, Moderna, AstraZeneca, and Johnson. នៅក្នុងពេលឥឡូវនេះរដ្ឋាភិបាលកាណាដាបានអនុញ្ញាតឲ្យបានទទួលស្គាល់អនុញ្ញាតនៅវ៉ាក់ស៊ីនមាន4មួយគេហៅ Pfizer មួយទៀតគេហៅ Moderna មួយទៀត AstraZeneca ហើយទី4គឺ Johnson. All of the vaccines which are available now, which is Pfizer, Moderna, and AstraZeneca, because Johnson is not yet available, all of those require 2 doses of vaccine. ក្នុងពេលរហូតដល់ឥឡូវនេះគឺវ៉ាក់ស៊ីនមាន3មុខដែលគេទៅបានមានគឺ Pfizer, Moderna ហើយនិង AstraZeneca. Johnson អត់ទាន់មកដល់ទេអត់ទាន់មានទេ Now we'll talk about vaccine safety. For most people, Health Canada found the vaccines to be safe. ក្នុងពេលឥឡូវហ្នឹងវ៉ាក់ស៊ីនដែលប្រើទាំងប្រមាណហ្នឹងគឺថាគេបានទទួលស្គាល់ថាមានសុវត្ថិភាព It was found to be safe even for seniors and for people with health conditions. អូខេគេបានដឹងថាវ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងគឺមានសុវត្ថិភាពលើមនុស្សចាស់ហើយសូម្បីតែមនុស្សដែលអ្នកដែលមានរោគដែលមានបញ្ហាពីរឿងបេះដូងរឿងសួតhurt ទឹកនោមផ្អែមឬក៏ឡើងឈាមអីហ្នឹងគឺថាគេយើងអាចមានសុវត្ថិភាពអាចប្រើបាន But people who have chronic health conditions and taking any medications should consult their family doctor first before getting vaccine because they may need to balance their medication with the vaccine. ដូច្នេះបើសិនជាយើងមានសុខភាពដែលមានជំងឺរ៉ាំរ៉ៃឬក៏ជំងឺធ្ងន់ធ្ងរយើងត្រូវពិគ្រោះជាមួយនឹង family doctor យើងសិនមុននឹងយើងចាក់វ៉ាក់ស៊ីនពីព្រោះដើម្បីចង់ដឹងមើលតើថ្នាំយ៉ាងម៉េច People who have allergies like food allergies or seasonal environmental allergies can still take the vaccine and it is safe for them. អ្នកដែលមាន allergy ដូចជារឿងម្ហូបឬក៏រឿងធាតុអាកាសឬក៏អីហ្នឹងក៏នៅតែអាចចាក់វ៉ាក់ស៊ីនបានដែរអត់អីទេ The vaccine do not contain eggs, gelatin, antibiotics. That's why people who are allergic to antibiotics or eggs or some food products may still take the vaccine. វ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងគឺថាអត់មាននៅក្នុងវ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងអត់មានជាតិអត់មានរបៀបជាពងមាន់ឬក៏កាឡាទីនឬក៏ស្អីដែលប្រឆាំងនឹង allergy ហ្នឹងទេ Some people may have allergy to certain vaccine ingredients. Like polyethylene glycol, trimethoprim, or polysorbate. If you don't know or not sure if you're allergic to those ingredients, please talk to your family doctor.
នៅក្នុងការលាយថ្នាំវ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងពេលខ្លះវាមានគ្រឿងខ្លះដែលយើងអត់ដឹងចំណាយើងអត់ដឹងថាតើគ្រឿងផ្សំវ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងតើត្រូវនឹងរោគយើងឯអត់ប៉ុន្តែយើងត្រូវពិគ្រោះសួរនាំជាមួយនឹងពេទ្យយ៉ាងសិន There is no COVID-19 virus in the vaccine, so vaccine cannot make you sick with COVID. វ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងមិនមែនធ្វើឲ្យយើងឈឺដោយសារ COVID ទេ Sometimes, after receiving vaccine, some people have side effects. ពេលខ្លះដែលយើងអ្នកខ្លះពេលដែលយើងទៅចាក់វ៉ាក់ស៊ីនហើយយើងអាចមានប្រតិកម្មថ្នាំតិចប្រតិកម្មតិចតួច Normally, those side effects are very minor, like pain in the arm where you receive the shot, or headache, or some people may have chills or fever, but those should disappear within 1 to 3 days. អូខេពេលខ្លះអ្នកខ្លះនៅពេលដែលចាក់វ៉ាក់ស៊ីននឹងហើយមានប្រតិកម្មតិចតួចឧទាហរណ៍ដូចឈឺអាកន្លែងដៃអាកន្លែងដែលយើងចាក់ថ្នាំដូចយើងរៀងឬក៏យើងមានឈឺក្បាលស្រាវស្រាវអីហ្នឹងប៉ុន្តែរោគសញ្ញាហ្នឹងគឺថានឹងបាត់ទៅវិញក្នុងរយៈពេល1ថ្ងៃទៅ3ថ្ងៃ If your symptoms do not go away after 3 days, please let your family doctor know. And also, if you develop any side effects, please call your family doctor, and the doctor will report those side effects and will let you know what to do. អូខេបើសិនជាយើងមានប្រតិកម្មពីវ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងយើងត្រូវប្រាប់ទៅ family doctor ដើម្បីឲ្យយើងដូចជាក្រោយពេល3ថ្ងៃហ្នឹងគឺឲ្យយើងប្រាប់ពិគ្រោះទៅទាំង family doctor ដើម្បីឲ្យធ្វើការពិនិត្យតាមដានបន្តទៅទៀត Now we're going to talk about how you can receive the vaccine for those of you who did not receive the vaccine. អូខេក្នុងពេលឥឡូវគាត់នឹងកំពុងនិយាយថាគាត់នឹងប្រាប់ពីរឿងថាតើអ្នកណាដែលអាចទទួលវ៉ាក់ស៊ីនបានប៉ុន្តែគាត់ដឹងថានេះគាត់និយាយសម្រាប់អ្នកដែលអត់ទាន់បានទទួលវ៉ាក់ស៊ីនណា So who is eligible to receive the vaccine? អ្នកណាដែលអាចទទួលចាក់វ៉ាក់ស៊ីននឹងបាន Ontario has the plan how Ontario is distributing vaccines to people. Now we're in the second phase of vaccine distribution plan. នៅនេះគឺការបែងចែកគម្រោងបែងចែកពីរឿងចាក់វ៉ាក់ស៊ីនហ្នឹងនៅក្នុងនេះឥឡូវយើងចូលដល់វគ្គទី2គេហៅ phase 2 ហ្នឹងវគ្គទី2ក្នុងខែនេះណា First eligibility is by age. Now in Ontario, you can receive vaccine if anybody over 60 or if you're 45 and up and you live in a hotspot area. All of those can receive vaccine in the municipal clinic and book vaccine in the provincial line. ដល់ក្នុងពេលឥឡូវហ្នឹងអ្នកដែលចាក់វ៉ាក់ស៊ីននៅក្នុងពេលឥឡូវហ្នឹងចាប់ពីអាយុ45ឡើងទៅដែលរស់នៅគេហៅថាកន្លែង hotspot sorry Marina you said that is age 16 yes over, you can right? see it on this slide. You can see right on this slide age everybody 60 and up or 45 and up living in the hotspot area. So នៅក្នុងនេះគឺចាប់ពីអាយុ60ឡើងទៅហើយនឹងអ្នកដែលអាយុ45ឡើងទៅដែលរស់នៅកន្លែងតំបន់ដែលកើតច្រើនណាបើអង់គ្លេសគេហៅ hotspot. How you know you live in the hotspot? ធ្វើម៉េចបានយើងដឹងថាយើងនៅកន្លែងដែលកើតច្រើន Easiest way to do is to click the button I will show you and or call the provincial booking line and they will confirm if you're eligible. អូខេធ្វើម៉េចបានយើងដឹងថាយើងរស់នៅកន្លែងដែលគេហៅ hotspot នៅកន្លែងកើតច្រើនហ្នឹងយើងគាត់នឹងបង្ហាញគាត់នឹងប្រាប់ពីកន្លែងដែលត្រូវចុច
រហើយនឹងសួរទៅកន្លែងដែលយើងត្រូវចង់ដឹងថាតើយើងនៅកន្លែងដែលតំបន់ដែលកើតច្រើននេះអត់ The second option, who is eligible to receive vaccine, is people with chronic health conditions. ករណីទី2អ្នកដែលអាចចាក់វ៉ាក់ស៊ីនបានគឺអ្នកដែលមានបញ្ហាជំងឺរ៉ាំរ៉ៃ Again, if you're not sure if you're eligible, I will show you click the button or call the provincial booking line and they will confirm. អូខេបើសិនជាយើងអត់ដឹងយើងអាចចាំគាត់ប្រាប់ពេលនេះហើយយើង call កន្លែង provincial booking line. Okay. Third way, how people can be eligible if by their work they're doing or their organizations they're working. ឬក៏អ្នកដែលធ្វើការនៅកន្លែងដែលអាចចាក់វ៉ាក់ស៊ីននឹងបានដែលមានត្រឹមត្រូវដែលអាចចាក់បានណា For example, special education workers, teachers, and child care workers in licensed child care settings are eligible now to receive vaccines in municipal clinics. ក្នុងពេលឥឡូវឧទាហរណ៍អ្នកដែលអាចចាក់បានគឺឧទាហរណ៍ដូចគ្រូឬក៏អ្នកធ្វើការនៅកន្លែង child care ដែលកន្លែង license child care យើងអាចចាក់បានវ៉ាក់ស៊ីននឹង So here you can see 4 ways how people can receive the vaccine. The most common is mass immunization clinics. Here. នៅក្នុងនេះមាន4កន្លែងបងឃើញនៅកន្លែងពណ៌ផ្កាឈូកនេះគឺកន្លែងហ្នឹងគឺជាកន្លែងគេហៅ mass immunization clinic ហ្នឹងគឺហ្នឹងកន្លែងធំដែលចាក់មាន4កន្លែงដែលយើងអាចចាក់បាន In Toronto there are 9 immunization clinics and to book an appointment in one of the clinics you can go to the provincial booking line or call this toll-free number on the left. អូខេបងឃើញនៅក្នុងនេះគឺថា mass immunization clinic ហ្នឹងមាន9កន្លែងនៅ Ontario យើងហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនជាបងចង់យើងអាចបងឃើញពណ៌ផ្កាឈូកនៅក្នុងនេះដែរលេខនៅក្នុងនេះគឺគាត់ប្រាប់ពីលេខហើយនឹង online ដែលយើងត្រូវចុះឈ្មោះហ្នឹង I will show you the easiest way how this can work for you. គាត់បង្ហាញពីរបៀបងាយស្រួលដើម្បីធ្វើម៉េចដើម្បីយើងដាក់ If you go to toronto.ca vaccines, you see this blue line with the blue button book a vaccine. អូខេកាលណាបងឃើញនៅក្នុងនេះហើយនៅក្នុងនេះគេកាលណាយើងបើកទៅយើងឃើញពណ៌ខៀវនៅក្នុងនេះនៅក្នុង So if you click this blue button, it will take you to the provincial booking system and you can find if you're eligible and the center closest to you where you can book your vaccine appointment. អូខេកាលណាយើងចុចកន្លែងពណ៌ខៀវហ្នឹងទៅយើងទៅកន្លែង provincial booking ហ្នឹងគេយើងដឹងហើយតើយើងអាចដាក់ថ្ងៃដាក់ចុះឈ្មោះបានទេអត់អូខេហើយទៅកន្លែងណាដែលនៅជិតកន្លែងយើងនៅ For people who are not comfortable with English or who does not have green health card, please call this phone number, provincial information line, and you can book appointment by phone and they can help you with interpretation. អូខេបើសិនជាបងអត់តន់ចូលចេះប្រើចុះឈ្មោះតាម online ទេបងមើលលេខនៅក្នុងនេះខ្ញុំហៅលេខឲ្យដើម្បីសនុកឲ្យបងនេះលេខ1 888 999 គេមានអ្នកបកប្រែនៅក្នុងហ្នឹងជួយដើម្បីយើងដាក់ appointment
Just a quick reminder, please sign up only for one vaccination site. Do not choose many sites. គាត់ចង់រំលឹកបញ្ជាក់ឡើងវិញគាត់ចង់រំលឹកគឺថាកាលណាយើងដាក់ appointment យើងដាក់តែមួយកន្លែងទេកុំដាក់ច្រើនកន្លែង Also, if you received a flu shot or another vaccination, you have to wait for 2 weeks before COVID vaccine. បើសិនជាគាត់រំលឹកឡើងទៀតគឺបើកាលណាយើងចាក់ flu shot ឬក៏ចាក់ vaccine អីផ្សេងយើងត្រូវចាំ2អាទិត្យ14ថ្ងៃមុននឹងចាក់ COVID 19 vaccine. On the day of your appointment, please screen yourself for COVID symptoms. If you don't feel well, please stay home, do not go to your vaccine, and call to rebook the vaccine. នៅពេលដែលយើងថ្ងៃដែលយើងត្រូវទៅចាក់ vaccine ហ្នឹងគឺថាយើងមើលតើយើងមានសញ្ញារោគសញ្ញា COVID 19 នេះអត់ឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងគ្រុនឬក៏យើងមានមិនស្រួលនៅក្នុងខ្លួននៅផ្ទះយើង telephone យើងសុំដាក់ appointment ថ្មី And please bring your OHIP health card for your appointment to vaccine. អូខេហើយយកកាត OHIP យើងហើយនឹងយកលេខកូដដែលពេលដែលគេដាក់ appointment ឲ្យយើងហ្នឹង Some people who cannot get safely to vaccination sites, they can use one of these programs to get a free ride to the clinic and from the clinic. អូខេពេលខ្លះអ្នកខ្លះគាត់មិនអាចទៅអត់មានមធ្យោបាយទៅកន្លែង clinic យើងអាច call ទៅកន្លែង clinic ហ្នឹងព័ត៌មានដែលគាត់ឲ្យនៅក្នុងនេះគឺគាត់ប្រាប់ពីព័ត៌មានតើយើងត្រូវទៅរកជំនួយដើម្បីធ្វើដំណើរតាមរយៈណាមាន5កន្លែងណា Again, the second dose has been extended. You will receive it up to 4 months from your first dose, but please don't forget to get your appointment for your second dose. អូខេគាត់ថាបញ្ចូលទី2ត្រូវចាក់លើកទី2ហ្នឹងក្នុងរយៈពេល4ខែប៉ុន្តែកុំភ្លេចឲ្យសោះកុំភ្លេចទៅចាក់បញ្ចូលទី2 After vaccination, at the vaccination site, first, please get your vaccination record confirmation. នៅពេលចាក់ sorry នៅពេលដែលយើងចាក់ហើយហ្នឹងនៅពេលដែលចាក់ហ្នឹងនៅកន្លែងចាក់ហ្នឹងកុំភ្លេចយកกระดาษដែលបញ្ជាក់ឲ្យថាយើងព័ត៌មានដែលយើងចាក់ vaccine. Second, let your family doctor know that you got a vaccine, and if you have any concerns or any side effects, let your doctor know. អូខេត្រូវឲ្យ family doctor យើងដឹងថាយើងបានចាក់ vaccine ហើយបើសិនជាមានបញ្ហាអីឲ្យយើងប្រាប់ family doctor យើង And everybody who even received the vaccine, please don't forget that everybody should practice public health measures like wearing your mask, physical distancing, washing hands, and staying home if you're sick. នៅពេលដែលយើងក្នុងពេលឥឡូវហ្នឹងប្រើពេលដើម្បីយើងទ្រាំយើងបានចាក់ vaccine ប៉ុន្តែនៅពេលហ្នឹងគឺយើងត្រូវព្យាយាមតាមដានដែលខាង public health គេអនុញ្ញាតឲ្យឧទាហរណ៍យើងនៅផ្ទះហើយយើងនៅឆ្ងាយពីគ្នា2ម៉ែត្រយើងពាក់ mask យើងលាងដៃ Now I would like to give you as much time possible as for your questions, but I would like to review what else is in the presentation so you can review it later. អូខេឥឡូវហ្នឹងគាត់នឹងបកមកឲ្យយើងវិញតើនឹងយើងចង់សួរគាត់យ៉ាងម៉េចអីណាហើយអូខេ so we need to remember that COVID is still spread mainly through the droplets from one person to another.
That's why we need to wear the mask, and the mask made for at least from 3 layers. So if you have only 2, slip another layer between the mask. អូខេគាត់ថាគាត់ចង់រំលឹកឡើងវិញគេថា COVID នៅតែនៅឆ្លងនៅឡើយដូច្នេះសំខាន់យើងត្រូវនៅពាក់ម៉ាស់ហើយបើសិនយើងពាក់ម៉ាស់2ជាន់អត់ទាន់គ្រប់ទៅម៉ាស់វា3ជាន់ហើយចុះយើងដាក់ស្ទាប់មួយទៀត Please do not forget, even if anybody has symptoms like symptoms of COVID or not feeling well, or if you have been in contact with somebody tested for COVID positive, please go and get tested. ហើយក៏ complete បើសិនជាយើងមានសញ្ញាឧទាហរណ៍ធ្វើឲ្យសញ្ញាតិចតួចឧទាហរណ៍ដល់យើងមិនផ្ដាសាយអីប៉ុន្តែឬក៏យើងដឹងថាយើងមានជួបជាមួយអ្នកដែលមានកើត COVID ដូច្នេះយើងត្រូវទៅធ្វើ test. Another pop-up testing will be happening tomorrow. And for pop-up testing, you do not need appointment. You can just show at the site and get tested. អូខេស្អែកចាប់ពីស្អែកទៅគេមានគេហៅ pop up កន្លែងធ្វើ test ហ្នឹងគឺចាប់ពីស្អែកហ្នឹងមានទៀតដូចជាយើងអត់បាច់ appointment ទេយើងគាត់យើងទៅផ្ទាល់បណ្ដោយ For those who cannot self-isolate safely, there is Toronto Voluntary Isolation Center available, and you can call Toronto hotline to find more about this option. អូខេបើសិនជាយើងមិនអាចនៅផ្ទះឃុំខ្លួនតែឲ្យដាច់ពីគេពីឯងបានយើងអាចទៅកន្លែងគេហៅ Toronto Voluntary Isolation Center ហ្នឹងយើងអាច call ទៅកន្លែង hotline គេមានលេខនៅក្នុងនេះដើម្បីសុំកន្លែងដើម្បីយើងឃុំខ្លួនយើង For some people, it may be a really good option because they get in free stay in the hotel. They get in 3 meals and 2 snacks a day for free, and even transportation to and from the center is free. អូខេចំពោះអ្នកខ្លះគឺថាឃើញថាមានជាការល្អពីព្រោះទី1យើងនៅកន្លែងអូតែលគេឲ្យបាយមួយថ្ងៃ3ពេលគេឲ្យចំណីញ៉ាំចន្លោះហ្នឹង2ដងហើយគេដឹកជញ្ជូនពីផ្ទះទៅហើយគេដឹកជញ្ជូនពីកន្លែងហ្នឹងត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញដូច្នេះអ្នកខ្លះគេអាចជាការល្អមួយ There are many supports available in the community, like your community center, but also 211 is the easy way to find any help you need, not health related. នៅក្នុងនេះគឺព័ត៌មានដែលគាត់ពងប្រចាំងហ្នឹងគឺគាត់ចង់ប្រាប់ពីកន្លែងដែលយើងអាចទៅរកជំនួយដែលយើងអាចត្រូវការជំនួយ And here I just want to thank you for listening, and I would be happy to answer your questions. គឺក្នុងនេះក៏សូមអរគុណដែលបានស្ដាប់ព័ត៌មានហ្នឹងថ្ងៃនេះហើយឥឡូវគាត់នឹងរងចាំដើម្បីឆ្លើយចម្លើយសំណួរដែលយើងកំពុងមាន Okay, so I think we can stop recording, Marina. We go over to the question answer now. Yes, please go ahead.